Pagi guys, selamat menyaksikan video kita kembali mengadakan pemikatan burung serindit guys. Silahkan disaksikan, subscribe, like, dan bagikan Simalungun channel, oke. Inilah dia pemikatan di hutan belantara di Simalungun guys. Bisa lihat hutan-hutan semua guys. Matahari telah terbit guys. Ya, ini hutan-hutan sawit semua guys. Lumbung serindit di sini guys. Wah, suara burung yang hebat guys. Fokus ke spot guys. Ya, oke. Semoga berhasil. Ya, lagi panggil-panggil guys. Lagi panggil-panggil. Wah, kalau bentuk pikatannya mantap kali guys. Dengan 3 tengkerengan. Kita tunggu. Wah, semoga datang guys. Wah, lagi panggil-panggil guys. Wah, mari datanglah serindit leher merah. Seru guys ya. Seru banget. Hiburan guys ya. Hiburan. Jangan dimasukkan hal-hal yang lain. Ini cuma hiburan aja. Dapat puji Tuhan. Nggak dapat ya namanya juga hiburan guys. Nah ini. Kita mengadakan siaran langsung. Nah ini. Ya, belum lewat ya guys. Bukan serindit yang guys. Tuh guys. Nah guys, ini kita zoom dulu. Nah ini. Bukan serindit guys, burung lain. Nah, itu dia burung kecil. Itu guys. Burung kecil. Itulah memikat di hutan ini guys ya. Jadi kita nggak mikat burung itu burung lengket. Tapi lihatlah pikat itu guys ya, lengket total guys. Ya gimana mau dibilang? Oh, lengket total. Nggak ada cerita, ampun, lengket total. Jadi gitu guys ya, kita tangkap dulu supaya nggak mengganggu serindit yang datang. Salam sehat. Subscribe video saya kalau senang. Bagikan komen, sekali lagi hiburan. Santai tapi serius. Untuk tidak cepat tua. Itu dia. Simalungun Lisak Channel dari saya. Salam sehat. God bless. Nah itu guys, jadi kita turunkan dulu guys ya. Kita turunkan dulu supaya nggak terganggu pikatan kita pagi ini. Ya itulah dia. Nah, kita turunkan dulu. Ya namanya juga usaha di hutan.
Nah, ini burung kecil ya guys, cantik tapi lengket guys. Kalau kami bilang di sini namanya ini burung tip-tip. Nah ini, kita tangkap ya. Wah, dia hinggap tiba-tiba guys. Lengket guys. Mana ada ampun. Ini burung kecil guys. Nggak tahu burung apa namanya ini. Kecil sekali. Tapi cantik guys, warna cantik. Begitulah di hutan ini guys. Kita mikir serindit, dapatnya burung ini guys. Cantik ya. Cantik kan. Oke guys, sampai jumpa. Kita fokus ke atas kembali. Ya, semoga serindit kembali datang guys. Ya, oke. Wah, datang guys.